si enn dimoun li resi metriz li, vedir li finn reysi amelior so karakter e li amelior so konportman. Li konsernan nou sosiete e sakenn dimoun, sak dimoun ki viv dan sa sosiete la, e selwi ki pa met sa an pratik, pa resi metriz li, li amenn boukou dega dan nou sosiete, li amenn boukou dega dan sak lakaz dimoun, li amenn boukou dega ant mari ek fam, li amenn boukou dega ant zanfan dan lakaz, e lerla mem ki ou gagn kasir, ou gagn problem, ou gagn zis negativite. Hadith ki si anka ou inplimant li, lasosiete sorti gagnan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Min husni islamil mar'i." Bann fraz arab, si ti konpran, mashallah. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yu'ni." Nou tradir li an kreol pou pli konpran. Parmi bote de Lislam, pa fout to nene dan kiksoz ki pa konsern twa. Bote de Lislam, si ena sa dan twa, se ki pa fourn to nene dan kiksoz ki pa konsern twa. Dimoun la, inn aret divan so laport, li pe tir so bagaz oubien li pe tir so bann komision. To bizin avans rido get li? Pa konsern twa, ta. Si li avek so bolfam pe diskite, twa ki to ete pou to rann zizman ladan twa? Twa ki'nn res ar koup la, pa fourn to nene dan kiksoz ki pa konsern twa. Get to prop zafer, sa osi Lislam inn montre nou. E kan to pran enn koze isi, to vini dir, "Ayo, mo ti trouv li laba. Ayo, to kone li koumsa, mo'nn trouv li ankoler, mo'nn tann li zoure." Pa konsern twa sa, frer e ser an Islam. Preokip twa avek to prop aksion, pa get lezot dimoun. Se twa ek tomem ki pou rann kont opre d'Allah subhanahu wa ta'ala.